Hola a todos y bienvenidos a los videos del taller de Matemática Básica 2. El día de hoy tenemos el tema de simplificación algebraica, para lo cual tenemos como contenido los 4 comandos de simplificación algebraica, el primero es simplify, el segundo el comando expand, el tercero el comando collect y por último el comando apart. Se hará un ejemplo de cada uno de los comandos y además de una pequeña descripción sobre su funcionalidad. Primero tenemos el comando simplify. Este comando lo que nos hace es realizar una expresión algebraica más sencilla. Vamos a reducir la complejidad de esa expresión combinando los términos y aplicando identidades algebraicas. Para poder aplicar este comando se necesita importar la librería de SymPy y declarar las respectivas variables que se estarán utilizando en las expresiones algebraicas. Y ya por último podemos aplicar cada uno de los comandos de simplificación algebraica como lo son el comando simplify. El comando expand nos hace una expresión algebraica más grande, es decir, vamos a expandir una expresión que nosotros le declaremos al cuaderno de Colab. Este convierte los productos y potencias en una suma de términos más simples, aplicando las propiedades distributivas. El comando collect nos hace una agrupación de términos de una expresión, la cual se le indicaremos al igual que la variable que nosotros queremos agrupar. Ya más adelante veremos un ejemplo de esto para poder entenderlo. Y el uso de comando apart nos da una descomposición de fracciones parciales para poder utilizarlas en sí en integrales u otras operaciones matemáticas. Ahora podremos observar un ejemplo práctico de estos comandos. Muy bien, lo primero que haremos en esta parte práctica dentro del cuaderno de Colab será instalar la librería. En este caso vamos a colocar un signo de admiración junto con la palabra pip install SymPy. Este proceso lo he hecho anteriormente ya que me tomó un tiempo hacerlo, por lo cual no quería que se hiciera más largo este video. Muy bien, ahora agregamos código aquí arriba en esta pestaña. Ok, lo segundo que haremos será importar esta librería. Colocamos la palabra import SymPy, que es lo que está arriba, y le vamos a asignar una variable. En este caso, para hacerlo corto, le colocaremos la letra S. Muy bien, confirmamos y ya está agregado. Entonces agregamos otra línea de código y vamos a declarar las variables en una misma línea. Y entonces, ¿cómo hacemos eso? Entonces colocamos lo siguiente. En este caso vamos a agregar dos variables, x y y. Vamos a hacerlo en una misma línea. Entonces colocamos x, espacio y, igual s.symbols, y vamos a colocar paréntesis y abrir entre comillas. Vamos a colocar las dos variables x, espacio y. Con esto confirmaríamos nuestras dos variables. Agregamos otra línea de código. Vamos a agregar una expresión nueva, muy parecida a declarar nuestras variables. Vamos a colocar nuestra expresión y la vamos a llamar como EXPR, como una palabra abreviada. Ustedes pueden colocar la expresión que ustedes deseen. Vamos a colocar igual y vamos a agregar ese punto, ya que así denominamos nuestra librería de SymPy. Vamos a agregar posteriormente nuestra expresión. Por ejemplo, podemos colocar coseno de x y la vamos a elevar al cuadrado. Para elevar al cuadrado colocamos dos asteriscos y en este caso vamos a elevar al cuadrado. Entonces colocamos 2. Entonces vamos a sumar la expresión y vamos a colocar otra vez ese punto, el 0 en este caso, como la palabra sin, de la variable x. Y la vamos a elevar al cuadrado de la misma forma. Ya tendríamos nuestra expresión y vemos que se confirmó.
agregamos otra línea y vamos a comenzar con los comandos que vimos en la presentación anterior. En este caso podemos ver que esta expresión se puede simplificar, ya que existe una identidad trigonométrica. Vamos a colocar s.simplify. Simplify es nuestro primer código, ¿verdad? Que les expliqué en la presentación. s.simplify y entre el paréntesis vamos a colocar la expresión que tenemos arriba, que la denominamos como expr. Muy bien, ahora nos tendría que devolver un valor. Esperamos y confirmamos. Vemos que da 1, exactamente como tenemos arriba. Coseno cuadrado más seno cuadrado de x siempre será 1. Muy bien, así funciona el comando de simplify. También puede funcionar con otro tipo de expresiones. Bien, ahora vemos el comando expand. Vamos a agregar otra línea de texto, otra línea de código. Y vamos a declarar otra expresión. Vamos a colocar, por ejemplo, S y vamos a ver la palabra expand. Es el nuevo código. Colocamos expand y entre paréntesis colocamos la expresión. Por ejemplo, podría ser esta. Ya que esta expresión suele ser bastante larga, vamos a decir que la expanda, ¿verdad? Para que desarrolle esa expresión. Entonces tenemos x más x por y eso elevado a la 5. Vemos que es una expresión que se puede operar, pero resulta ser bastante compleja operarla y llevar bastante tiempo. Entonces vamos a utilizar los programas y los comandos para poder simplificarlo. Muy bien, vemos que todos los paréntesis estén bien y vamos a confirmarlo. Vemos si funciona el código. En este caso la expresión es esta y se desarrolló correctamente el código. Vamos a agregar otra línea y vamos a ver si podemos nosotros simplificar esa expresión de arriba, ¿verdad? Utilizando el código anterior. Y en este caso no vamos a colocar exactamente la expresión como hicimos en la expresión anterior de simplify, que colocamos expr. En este caso vamos a colocar la línea anterior. En este caso vemos que es 8. Esta es la línea anterior. Aquí está dentro del paréntesis de los corchetes. Entonces, para hacer eso que utilicemos ese mismo código, podemos colocar 8-8.simplify. Simplify y paréntesis. Veamos qué pasa. Y vemos que simplificó la expresión. Si se dan cuenta, hizo un factor común de la variable x elevado a la 5. Interesante porque resultó simplificar una expresión que acabamos de expandir en la línea 8. Ahora, vamos a agregar otra línea. Y vamos a ver el comando de collect. El comando de collect, vamos a hacer lo siguiente. Para agregar el comando de collect, bueno, vamos a colocar mejor un texto aquí. Y vamos a colocar collect. Collect. Vamos a ponerlo en negrito. Ok. Ya estaría agregado. Ahora vamos a agregar código. Ok, tenemos el código. Vamos a importar otra vez nuestra librería. Como lo vimos anteriormente. Ahora vamos a agregar otra línea de código y vamos a declarar otra expresión bastante parecida a la que vimos en el comando de expand. Otra vez denominamos expr y abrimos paréntesis. Vamos a colocar nuestra expresión. En este caso podría ser x más x por y más y. Si se dan cuenta es una expresión bastante grande, aquí la vamos a elevar a las 5. Ok, interesante. Ahora vamos a colocarle el comando expand. Para ver qué sucede, necesito que
Ok, se guardó. Necesito que expanda esa expresión. La guardó como esta expresión, pero ya expandida, ya operada, por decirlo de alguna forma. Como vemos en la línea 8, en este caso ya está expandida y operada la expresión. Ahora en la otra línea que vamos a agregar aquí, vamos a hacer que esa expresión, o quiero ver que me imprima esa expresión. Entonces colocamos expr. Y en este caso vemos que la expresión es bastante larga, que es lo que está arriba. Muy bien, ahora necesito que me haga collect. Con la función collect nosotros podemos agrupar algunas variables. En este caso podemos decir o agrupar la variable x o la variable y, ya sea de lo que estemos nosotros buscando o que tengamos de objetivo. Entonces vamos a agregar otra línea y vamos a usar el comando de collect para que se den cuenta cómo funciona. El comando de collect, ok, colocamos s.collect, abrimos paréntesis y vamos a colocar la variable que tenemos, la expresión xpr que tenemos arriba y que declaramos anteriormente. Entonces dentro del paréntesis nosotros colocamos coma, en este caso x. X es la variable que nosotros queremos agrupar. Aquí podemos colocar x o y. Entonces vemos qué sucede. Vamos a operar esto. Y si se dan cuenta, agrupó de alguna forma esta expresión, que es bastante larga, y la agrupó dependiendo de la variable x conforme a los exponentes que están elevados la expresión. Ok, y ahora de última parte podemos agregar otra línea de texto y enseñarles el comando de apart. El comando de apart, como vimos, funciona para dar fracciones parciales, para tener fracciones parciales. Entonces fácilmente colocamos s.part x. Vamos a agregar fracciones, ¿ok? En este caso vamos a agregar esta expresión, x partido x más 1, entre paréntesis, dividido x más 2. Vemos qué sucede en este caso. Vemos que los paréntesis están cerrados correctamente. Entonces quiero que me imprima esta expresión como fracciones parciales. Y si se dan cuenta, aquí nos ha imprimido esta expresión en fracciones parciales. Y con eso estaría todo lo que es la simplificación algebraica dentro del cuaderno de Colab. Muchas gracias.